Ee wonnerschéine gudden Owend, ech begréissen iech nees live aus der Stuff. Och wann am Moment dobausse wierklech nach alles brooch läit, sou war dat jo awer net ëmmer de Fall. A wéi vill Leit, sou ginn och mir zréck an d'Vergaangenheet kucken, an zwar huele mer iech mat an d'Joer 2009, fir ganz genee ze sinn an de Januar. Als éischt weise mer iech e Musique Croissant, dat wat mir haut eng Matinée musicale nennen, an duerno huele mer iech mat op d'Galerie vun der Kap, op e Reflet d'artistes. Vill Spaass! De Cercle culturel an d'Kulturkommissioun aus der Gemeng Mamer an Zesummenaarbecht mat der Jeunesse Musicale haten op eng flott Matinée mam Numm Musique Croissant invitéiert. Hei goung et drëm, zesumme mam Duo Dynamis de Kanner zwëschent 3 an 10 Joer mat hiren Elteren déi grouss Welt vun der Musek méi no ze bréngen, unhand vun der Virstellung vun deene verschiddene Perkussiounsinstrumenter. Also mir sinn den Ensemble Dunamis mam Serge Kettenmeyer an Guy Frisch a mir sinn de Moien hei dann fir e Musique Croissant ze spillen. Dat ass eng Mëschung aus Presentatioun, e bësselche Concert an interaktive klenge Spiller mat de Kanner. Mir hunn hei eng Ausstellung, dat ass déi éischt fir dat Jor, an do sinn 3 Artisten, déi dorunner deelhuelen. Dat heescht d'Anne-Marie Klein-Ness, dat ass dat wat am Schifer schafft, déi Installatiounen, déi Empilementer mécht, déi am Steen heet, alles am Schifer. An dann den Nico Thurm, dat ass e Lëtzebuerger Moler. deen dee mer hei ronderëm gesinn. An dann deen drëtten Artist, dat ass d'Doris Kayser, déi och net fir d'éischt hei zu Lëtzebuerg ass, déi Keramik, Keramik mat Gipsobjeten, Skulpture mécht. De Konzept ass e bëssen deen, datt mer hei probéieren e bëssen iwwerregional ze fueren, dat heescht mat der noer Noperschaft oder och e bësse méi wäit. An dass mer och probéieren, e Konzept ze hu vun Artisten, déi op iergendenger, op engem Plang, wou ee ka soen, do kann een eng kohärent, kohärent Zesummenaarbecht maachen, wou mer och probéiert hunn, hei e bësse mat esou engem minimalisteschen Touch oder minimalisteschen Déngen eng Ausstellung ze montéieren. Mä ech mengen, brauch een net méi ze bestätegen, mir sinn um gudde Wee. Mir sinn um gudde Wee, well eis Kulturkommissioun, eis Cercle culturel déi Saach an d'Hand geholl hunn, dat wëllen hei professionell maachen an dann natierlech och net zécke fir sech mat Leit ze ëmginn. An där hu mer jo Gott sei Dank an eiser, an eiser direkter Noperschaft, ech denken un de Pit, deen dat fir d'éischt hei a seng Hand upaakt, dofir nach eng Kéier villmools Merci, déi hei, wéi gesot, eis d'Garantie ginn, dass mer hei Manifestatioune vu Qualitéit kréien. D'Gemeng Mamer Käfer Gilles Moyen. Eng kleng Akafslëscht maachen, do ginn eis Jongen déi dann och akafen. Do gitt der einfach op eis Internetsäit vun der Gemeng www.mamer.lu an dann hutt der ënne riets am Eck, dauert ee Moment, dann geet hei am Fong direkt eng Fënster op, wou der d'Méiglechkeet hutt fir iech mat engem Agent vum Biergerzenter ze verbannen. Do gitt der just ären Numm an eng E-Mailsadress un an da sinn der an deem Chat dran. Dat ass e Live-Chat, wou der am Fong direkt mat engem Agent kënnt schreiwen, wéi wann der och géingt uruffen. Dir kënnt ebe just är Froen da schrëftlech stellen an och Dokumenter doriwwer eroplueden an hin an hier schécken, deemno wat dass der gefrot gitt oder wat dass der braucht. Mir kucke lo mat den Jonken iwwer Facebook, Instagram, iwwer déi verschidde Medien an Kontakt ze trieden, mat hinnen awer am Kontakt ze bleiwen. Ech denken, dat ass wichteg. Si sinn doheem, si wëssen net richteg wat ufänken. Dat heescht do awer permanent hinnen och dat Gefill ze ginn, datt mir, wa se Froen hunn, awer och erreechbar sinn. Jiddweree proposéiert seng Challengen souzesoen. Dat heescht, mécht Iddien, Inputen, wat ee mat deene Jonke kann iwwer Internet maachen. Elo hate mer gëschter zum Beispill rezent ee Monsieur, deen eis Roblox erkläert huet, e flott Spill. An idealerweis kann ee souguer iwwer dee Roblox Studio eis eegent Jugendhaus opbauen, wat esou wäit ka goen, dass de Mamer kanns nobauen, wat ganz wäitreechend ka sinn, wat och herno nach, wann d'Jugendhaus esou op soll sinn, parallel zum offene Jugendhaus awer kann och nach weiderlafen. De Cabaret Peperoni am Musekssall, souwéi de Gala-Concert vun der Harmoniegemeng Mamer vun 2009, dat sinn dann eis nächst zwee Bäiträg. En avant, marche! Lénks, zwo, drei, vier, lénks, zwo, drei, vier, lénks, zwo, drei, vier, lénks. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, virdrun hat et jo net sou geklappt, well de Premier wor jo nach verhënnert, mee en hat eis versprach, An dofir begréisst elo mat engem groussen Applaus eise Premier, de Jean-Claude Juncker. Eise Premier, de Jean-Claude Juncker. Muss erëm eppes soen. Dann so et an dann schnell rëm raus. De Premier kann net kommen, en ass elo wierklech um Telefon. Ah. En ass schonn déi ganzen Zäit um Telefon. Ah, a mat weem schwätzt en dann? Mam Mittal. Mam Mittal? Jo, jo, de Mittal wëll en all seng Uerden an seng Medailen ofkafen. Ass dat, well se deem nach keng ginn hunn? Nee, Dee wëll se zu Schëffleng am Stolwierk, wëll deen se aschmëlze loossen. Wat ee Culot! Net op de Kilo. Ech sot Culot. Dat sot de Jean-Claude och, en de Mittal hat gemengt, op de Kilo, dat giff ze deier ginn. E kann awer elo wierklech net kommen, well en ass nach ëmmer um Telefon. E schwätzt mat sengem Chef. Mam Grand-Duc Henri? Nee, nee, mat dem grousse Chef. Mam ale Grand-Duc Jean? Nee, e schwätzt mam Poopst. Mam Poopst? Wëll deen do op Lëtzebuerg kommen? Nee, nee, de Jean-Claude wor jo d'lescht Joer op Roum gepilgert. Jo. An do hat en gefrot fir den Hellegeschäin ze kréien an de Poopst huet en net ginn. An lo probéiert en nach eng Kéier iwwer Telefon ze kréien, dat giff besser man wann en hei bei d'Leit giff kommen. Psst, bass roueg. Jo, also den Owend ass jo nach méi laang. An wa mer da Chance hunn, hält de Premier dann vläit d'Schlussried. De Galaconcert vun der Harmonie Gemeng Mamer steet dëst Joer ënnert dem Zeeche Wien. Mir hunn d'lescht Joer eng Weltrees, 90 Minutte ronderëm d'Welt gemaach, wou mer och duerch Wien gaange sinn. An do hu mer deemools spontan decidéiert, dass dëst Joer de Concert géif ënnert dem Zeeche vu Wien stoen. Mir hunn eis zwee Artisten invitéiert, déi eis duerch de ganzen Owend begleeden, d'Jannchen Hoffmann an de Carlo Hartmann. Mir stinn ënnert der Schirmherrschaft vun der éisträicher Ambassade a vun den Amis de l'Autriche vu Lëtzebuerg. D'Halschent vun dem Erléis vum Concert ginn un SOS Kannerduerf vu Miersch. Der Vogelfänger bin ich ja stets lustig heißer Hopsasa Ich Vogelfänger bin bekannt bei alt und jung im ganzen Land. Weiß mit dem Locken umzugehen und mich aufs Pfeifen zu verstehen. Drum kann ich froh und lustig sein, denn alle Vögel sind ja mein. Der Vogelfänger bin ich ja, stets lustig heißer Hopsasa. Ich Vogelfänger bin bekannt bei alt und jung im ganzen Land. Ein Netz für Mädchen möchte ich, ich fing sie dutzendweis für mich. Dann sperrte ich sie bei mir an und alle Mädchen wären mein. Wenn alle Mädchen wären mein, so tauschte ich brav Zucker ein, die welche mir am liebsten wär, der geb ich gleich den Zucker her. Und küsste sie mich zärtlich, dann wär sie mein Weib und ich ihr Mann. Sie schlief an meiner Seite ein, ich wiegte wie ein Kind sie ein. Bist du mir nun ganz gegeben? Nun bin ich dir ganz ergeben. Nun so sei mein liebes Weibchen. Nun so sei mein Herzenstäubchen. Mein liebes Weibchen, mein Herzenstäubchen. Welche Freude wird das sein? Welche Freude wird das sein? Wenn die Götter uns bedenken. Wenn die Götter uns bedenken. Unsere liebe Kinder schenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleine Kinderlein, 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 so liebe kleine Kinderlein, so liebe kleine Kinderlein. Erst eine kleine Papageno, dann eine kleine Papagena, dann wieder eine Papageno, dann eine kleine Papagena, Papageno, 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 Papageno. Es ist das höchste der Gefühle, es ist das höchste der Gefühle. Wenn viele Papa Papageno, Papa Papa Papageno, Papa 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 Papageno, der Eltern Segen sein. Es ist das. das höchste der Gefühle. Es ist das höchste der Gefühle. Wenn viele, viele Papageno der Eltern Segen werden sein. Papageno, Papageno, Papa, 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 Papageno, der Eltern Segen werden sein. Papageno, Papageno, Papa, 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 Papageno, der Eltern Segen werden sein. Der Eltern Segen werden sein, der Eltern Segen werden sein. Papageno! Papa, Papa, Papageno, Papa, Papa, Papageno, Papa, Papa, Papageno, Papa, Papa, Papageno. Sou, an dat do, dat wor da schonn eis zweet Emissioun an Zäite vum Covid 19. Versuergt iech, passt op iech op, bleift doheem. Mamer TV, déi och Deel vun de Produktiounen ass vum doc, dem oppene Kanal, sinn dann elo net méi sou strikt grad mat hiren Datumer. Dat heescht, mir gesinn eis eréischt den zéngte Mee erëm mat enger neier Emissioun. Bis dohinner ginn et vläicht och schonn erëm besser Noriichten. Also, wéi gesot, haalt iech monter an dann bis an ongeféier 3 Wochen. Merci fir d'Nokucken.